Ndang asal-asal dibaen i. I do menurut pikiranku. Sude aturan ni garejanta pe songon i do. Ate. Jadi, ama songon parhobas di gareja. Parhobas hita da. Molo adong na porluan ni amang Pangaribuan misalna, intor sude ma ra aha. Ala nga ipillit hamu nasida gabe ketua, molo kecuali ndang ketua nasida. Lain cerita. Ya. Na paduahon, parhata di paradaton. Parhata i bukan berarti harus parsinabung da. Parhata artinya kita ikut berpartisipasi. Berpartisipasi di semua paradaton. Boasa? Alana penting do adat i di hita. Molo ndang adong partuturon, kan nga maup sude. Holan hita Batak do adong di portibi on ra na songon i. Intor taboto do marga dia, intor taboto do manang songon dia hita tu nasida. Dan seterusnya, dan seterusnya. Ndang pola pagonjangonku be i. Holan hita Batak do. Intor akrab do hita kan. Intor taboto posisinta manang i dia. Ah, tulangku do hamu. Intor asing do, intor boti do kan. Nah, i do. Parhata di paradaton. Mengikuti tata cara sesuai aturan. Jadi sude angka aturan-aturan ni naung disepakati ni angka paradatta i, kita jalankan. Patoluhon, pangula di parkarejoan. Pangula parkarejoan artinya melaksanakan pekerjaan secara bertanggung jawab. Angka karejo naung adong tong dibaen SOP segala macam di karejonta be, kita ikuti saja. Unang sai na mangalo-mangalo hita. Boi do mangalo saotik alai tor taikuthon muse. Molo hita sebagai anak buah da. Kecuali molo hamu sebagai direktur misalna pemimpin, hamu mangatur tong sude kan. I pe adong aturanna. Ndang lomo-lomo. Jadi artina sebetulna na hudok sebetulna na songon pangula di parkarejoan dalam arti menunjukkan melaksanakan pekerjaan secara bertanggung jawab. Patoluhon, paopathon, pardongan di hombar bagas. Penting do on. Kan angka lingkunganta be manang i dia hita nuaeng maringanan. Gari ada mungkin tetangganta pe adong do ra masojid. Ndang tabinoto i kan. Angka tetangganta sude kiri kanan olo do halak hita sude. Nah, au pe songon i do tong dison. Sude balokkon sude angka na aha on do sude. Angka na seram-seram do sebetulna. Alai i nama tabona hami na bertetangga. I nama tabona. Alani aha? Tong ma sinangkinan ni mulak-ulak muse. Memang alani komunikasi do sude da. Oke. Pardongan di hombar bagas menunjukkan keteladanan. Ya, unang tong intor songon na naeng mamanggak hita i jabu atau hape i sampingta, nga repot i kan. Ingkon berengonta do situasi. I do na hudok sebetulna. Songon tong dibaen tong, ya, sada, berdua, tu, ini kan. Ah, repot do, molo polokkon bisa ka sampah dia segala macam kan. Kita jagalah lingkungan kita. Itu yang penting. Kelima, yang terakhir. Panuturi di angka punguan. Kan godang do hita nuaeng angka ketua ni punguan, angka anggota, angka dia segala macam. Kita tempatkan diri kita persis tepat di mana kita berada. Jadi molo panuturi artinya bukan berarti harus mengatur semuanya, tidak. Tapi juga ikut menjaga ketertiban kebersamaan ni keluarga di dalam organisasi sosial itu. Artinya mendengar dan merespons sesuai kapasitas. Unang iatur-aturta hulahulanta songon lomo-lomonta. Yang i kan, alana merasa hita mamboto, jago hita, parsantabi hita parjolo, wah, roa. Mangido maaf hita parjolo asa mangkatai. Nga ada salahnya. Lolo didilak bibirna asa dihatahon i do tahe do. I ma. Jadi artinya sebenarnya apa yang terjadi di situ? Saling menghargai. Saling menghargai. Oke, jadi sungkun-sungkun na parpudi, boha, denggan do hita markomunikasi dohot donganta di sude ulaonta? Boha do baenonta asa boi saling merespon satu dengan yang lain? Anggo i talusi be ma bagasan rohanta da. Nah, saya kira sama saja seperti yang tadi. Bagaimana kita di keluarga, demikian juga di lingkungan kita, di mana kita berada. Yang penting ada jalinan komunikasi supaya bisa mendapatkan hasil atau solusi. Songon panimpuli, adong tolu orientasi na boi tabereng, tabuat di bagasan rohanta. Na parjolo, ama yang berusaha menjadi teladan. Sude do hita nuaeng, ndang naung lulus on, torus hita belajar. Berkualitas dalam bersikap dan bertindak. Ama yang berupaya membangun komunikasi. Saling memahami untuk memperkuat integritas. Ama yang bersedia mengambil inisiatif dan memperkuat kebersamaan. Sekali lagi, kata kuncinya, berusaha, berupaya, bersedia. Molo boi do tapajonok dirinta tu na tolu orientasi on, gabe ama na marsahala manang na berwibawa ma hita di sude keadaan. Sahali nari, ama yang berusaha menjadi teladan, ama yang berupaya membangun komunikasi, ama yang bersedia mengambil inisiatif. Gabe angka ama na marsahala ma hita sude di segala keadaan. I ma songon kesimpulan ate. Nga lobi 15 menit, mauliate, puji Tuhan. I ma di hita saluhutna. Pinasahat ma muse tu amang moderator. Mauliate amang. Molo didokkon ama jala keluarga na paling bahagia di portibi ini adalah si Adam dohot si Hawa. Alani aha? Ndang adong simatuana, ndang adong laena, ndang adong hulahulana, ndang adong dongan sahutana. Hape hita nuaeng rundut angka horong ni tondong pe na godang siadopan. Baik, dongan ama, ada yang mau bertanya? Ya. Sada, di sadu. Alai agak tu jolo ma amang da, ala ganjang mik ya. Sada, dua, tolu, opat. Holan opat i ma ate. Holan opat i ma. Mudah-mudahan bisa mewakili kita semua. Ya, siap amang. Ringkas, ringkas ma, ringkas, ringkas. Siap, siap, siap trio kami untuk memberikan hiburan setelah sesi ini. Mauliate, mauliate amang moderator. Sian HKBP Cibinong. Cibinong na di Jalan HR Lukman nomor 45. Pimpinan ni Inang Doktor Japul Hutahaean. Naung i, daong, naung songon i jabatanna. Molo na marjabatan i, jabatan ni halak i. Mauliate amang. Jadi sungkun-sungkunku, memang sasintongna ingkon songon i do. Nidok ni amang nangkin i, na ama na marsahala. Alai di fakta kenyataan di kehidupan sehari-hari, tangkon holan Batak do halak Kristen. Adong do istilah ISTI, ikatan suami takut istri. Adong muse istilah DKI, di bawah ketiak istri, manang di bawah kendali istri. Nah, lapatanna, mungkin adong faktor-faktor na asing boasa gabe songon i. Apakah pengaruh ekonomi, apakah pengaruh sosial pada saat dia gadis atau pada saat dia remaja, sehingga menjadi seperti itu. Nah, jadi sungkun-sungkunku, boha ma peran ni ama HKBP, khususna halak Kristen, asa unang gabe songon i terjadi. Unang gabe ISTI, unang gabe DKI. Jadi mungkin lebih cocok molo tabahas, adong jalan keluarna songon dia ma kira-kira. Alana godang halak Batak, HKBP misalna, na masuk di lingkungan ni nangkin i, adong asosiasi ISTI, adong asosiasi DKI. Mauliate. Langsung ma ate. Marga aha, Mang? Marga aha, Mang? Au marga Pangaribuan. Oh, Pangaribuan. Pangaribuan junior. Lanjut, sian pudi nangkining. Sian sebelah siamun. Puji Tuhan, mauliate dan terima kasih atas kesempatan. Kami dari HKBP Depok 2, adong ualu halak, dohot Amang Pandita Siahaan, ketua nami, ketua ama, Amang P. Sirait, dohot ketua dewan, Amang Sintua Nababan, dohot adong do Sintua Situmorang. Jadi mauliate ma, puji Tuhan, yang disampaikan Amang tadi itu memang sangat hebat di dalam keluarga, baik di masyarakat, baik di negara, baik di mana. Tapi di zaman sekarang, Amang, Bapak tidak bisa membedakan, apa, belum membandingkan. Zaman sekarang kan teknologi sudah sangat, ya, sudah sangat tinggi, dan bagaimana kita menempatkan diri di dalam teknologi saat ini dengan ama yang bersahala tadi. Itu pertanyaannya. Dan kalau terkait dengan ina juga, adong do saonari program pemerintah emansipasi. Bagaimana pula ini? Emansipasi ina. Jadi saya rasa kalau menurut saya sedikit, dalam mengatur, terutama khususnya di keluarga, kelihatannya sudah harus yang bersama. yang dipakai. Anak, istri, dan suami membangun sama-sama keluarga itu supaya baik ke depan. Itu mungkin yang bisa dipakai untuk dasar di dalam keluarga. Memang alana na jolo didokkon molo marsahala, molo mangallang manuk i jabu, ingkon di bapa do uluna, i do kan, na jolo. Bilalangna. Na jolo, kan. Nah, on do marsahala do on. Amanta i marsahala do i jabu, alana marsahala imana, dilehon ma bagianna na paling enak. Hari ini kita pikirkan pertanyaannya, bagaimana ini ke zaman teknologi sekarang, Amang? Mauliate, Amang. Puji Tuhan. Marga aha, Amang? Manik. Manik, ya. Iya, marga Manik. Lanjut, na patoluhon, Amang Simorangkir. Amang Simorangkir sama Amang. Amang. Asa jonok jabatan on, Amang. Nga maol mardalan na tua-tua. Son ma, son, son. Olat ni on. Mauliate ma di pembicara, Amang Pasaribu, nga hutiup hami sude na dipatorang hamu, jala memang ingkon songon i do. Alai secara duniawi do dohonon saluhutna i. Molo na ro rohangku nangkining songon lomo ni roha ni Tuhanta do. Boha do asa badia. Jadi boi dope sathononta di tingki sonari tu hita on, parbadia hamu, hamuna sandiri masing-masing, termasuk ma songon au misalna. Jala i do hubereng molo nijaha sijahaon. Anggo na mora do ndang na pola penentuan molo di Tuhanta. Alai na badia do hamu, hira songon i. Jadi na lomo roha ni Tuhanta i habadiaon do sebetulna. Molo keberhasilanta sinangkiningan, ya, ala di portibi on dope hita memang i ingkon takuasai. Jadi mauliate ma, molo adong mungkin pertemuanta muse, judulna ma ra di asing ditambai manang ma asing temana, asa boha hita paringgathon pribadinta. Jadi songon au nga na 70 taon ma, sangat menyesal, sangat menyesal. Ndang sian na jolo hujaha Bibel. Nah, i do, pabuat do tong kekurangan niba. Hape molo nijaha Bibel, hape tabo do, tabo do jaha. Jadi menyesal hian do au, ndang hujaha. Hape molo nijaha Bibel, gabe adong border na membatasi iba, dia do mambahen iba asa lomo roha ni Tuhanta tu hita. Alai nga matua iba, nga terlambat. Hamu nama angka naposo i, mauliate ma. Ia, nipi nama sungkunonta. Lanjut, Amang Bakkara. Amang Bakkara. Depok sada te. Opo soro pe on. Shalom. Horas. Horas. Mauliate parjolo sahali pinasahat tu PAD na mambahen acara on. Acara ini sangat bagus. Tepuk tangan dulu untuk PAD Depok di bioskop. Cuma holan saran do na, Amang. Memang acara ini sangat bagus. Amana marsahala. Alai adong silangkona, hami sian Depok adong ma on lebih kurang 10 halak. Sementara jumlah KK di Depok lebih 1.200. Jadi hanya sekian persen lah ini. Tidak tercapai tujuan kita untuk membangun HKBP yang SDM ama HKBP. Jadi intina songon on, Amang. Manang na sude hita dison, termasuk PAD, termasuk angka amang sintua dison asa gabe program ni huria on, asa sahat on di program tahunan menyangkup, sahat on tu ama ni HKBP i. Unang holan 10 halak. Unang holan 10 halak tong. Jadi ya gabe acara manang na parresop pe boi dibaen, kapasitas 300 orang atau 200 orang. Langsung holan sekian persen do on ulaulanta on santabi. Jadi hape na adong ala so marsahala ama nuaeng, nunga godang angka pinomparta hubereng do angka naposo bulung gabe terjaring tu agama sebelah. Ndang dibege be ama i jabu. On ma nuaeng akibat ni ama na so marsahala. Gabe tartarik tu agama sileban. Jadi godang do angka ama ni HKBP nuaeng sitruk mamereng pangalaho ni anakna. Jadi na mangido do, ndang na manungkun, ndang na manuru, asa gabe ditetapkon on gabe program bagaimana supaya tercapai. Alana songon di gareja pe nuaeng nga holan angka ina be na berperan. Holan angka ina do. Hape sebenarna ama i do tonggak ni gareja i. Jadi asa sahat programmuna on amang, asa dibege Tuhan on, asa lebih besar lagi pelayanan PAD di Boskap 28 supaya tercapai apa yang kita impikan. Huberlala pangidoan ni PAD Depok asa maju do angka ama ni HKBP on. Tarsongon i do roha. Mauliate. Iya. Marga Bakkara amang i. Ya. Boru Manik. Oh, boru Manik. Mauliate ma. Iya. Mauliate ma lae. Pasaribu Manik. Anggo nomor tolu nangkining, nomor opat, amang Bakkara dohot amang Simorangkir usul do ate. Jadi usul nangkin asa asing muse topikna di tingki na ro, na paduahon muse coverage-na lebih luas. Nah, jadi on urusan ISTI ma jo ate, ISTI do tahe nangkining? DKI. DKI. Ai sebetulna ndang adong i da. Hamu do mambaen i. Molo anggota ni do hamu nuaeng, hamu ma i. Ulahon hamu ma. I do ba dohonon ba. Jadi sabotulna na so mardalan do komunikasi molo i jabu. Baen na boi songon i. Anggo au i do pardalanku da. Ndang saling menghargai. Sai mabiar ma. Adong nantoari hujalo WA. Wah, itanganku do anggo inanta i jabu do, lomoku do inna, hape i pudi inanta i. Aha i dohonon ho inna. Adong, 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 tenang. Kan i do. Nah. I ma. Jadi na hudok sabotulna ndang adong i DKI, ndang adong i. Bege hamu da, molo i pasa, na adong hita bunihon hamu baen na gabe songon i. I do ra. Curiga do au. Alai molo terbuka do hita, jujur hita, ndang gabe hormat hamu baenon ni inanta i jabu. Jujur do hita manjawab. Angka inanta jo. Iyalah. Alai ala adong hita bunihon hamu, adong sesuatu yang lain. Gabe songon na gabe adong. Uang lelaki do ra i tong i amang ah. Anggo uang lelaki boi ma, alai molo porlu bensin tiba-tiba da bah. Boi ma i. Na didok antong, ni ala na hurang do komunikasinta i jabu. Na hurang demokratis do hita. Na so terbuka do hita. Na so jujur do hita. Na so tapaboa do sude. Hape janjinta kan na boru on. Sehidup semati do kan. Tu dolok tu toruan rap. Kan i do. Nah, i do. Jadi mulai sonari amang Manik Pangaribuan diubah ma. Ate. Ndang mandok hamu da. Jadi bereng ma ni. Gabe seru. Ini harus clear ya. Ndang i, molo taingot do hita didokkon amang si Luhut Binsar Panjaitan. Pada zaman Ephorus, Doktor Darwin Lumban Tobing. Unang adong antong na karejo ni ahang guna songon i. Banyak pendeta juga ada seperti itu, dikuasai oleh istrinya, sehingga keputusan-keputusan yang dibaen ni huria harus diusul sian inanta. Banyak itu. Unang pola hita gabe, Iya. Harus dan banyak seperti itu. Oke. Saya mengerti, mengerti. Ya. Mengerti. Olo. Oke. Ndang na mandok, ndang na mandok na so adong. Iya. Maksudhu, au ndang setuju molo didok hamu nangkiningan bahwa hamu songon i kan itu. Ndang, ndang didok hamu songon i. Alai on umum bo amang kan. Oke. Mauliate. Ai au pe sebetulna maksudhu umum do. Jadi maksudna sebetulna songon on. Molo denggan do komunikasinta di bagasta be, tidak ada saling mencurigai, itu pasti memberikan keberhasilan. I do, anggo au. Songon i do. Jadi, ndang na mandok rupani menuduh seseorang, enggak juga, enggak. Tetapi, bagaimana kita bisa membangun komunikasi itu supaya hasilnya selalu sempurna atau menuju sempurna. Ai au pe ndang mandok naung gabe na marsahala di jabu rupani. Alai berusaha supaya kita bisa memperbaiki keadaan. Kan ala songon on tong level ni na marsahala on pe asing-asing do. Di tiap situasi. Jala na penting sebetulna bagaimana kita bisa membangun komunikasi itu secara demokratis. Mani ate, mulak sala, alani zaman ni teknologi segala macam. Justru karena itu makanya komunikasi harus diperbanyak. Ya kan maol do nuaeng. Bagaimana kita mengendalikannya? Nggak bisa, kalau nggak, di tangan on nama anak sude persoalan. Manang nga gabe marbadai pe on, manang nga gabe mangomo pe on, ison do sude nuaeng. Alai memang nga taida kan, olo do gabe masipudian di jabu, sibuk masing-masing. Au ma jo, au do son. Sibuk mar-WA inanta i di grupna. Sibuk amanta i tong di grupna. Jala ndang mula-ulaon be. Ndang pola mangalompa be memang di jabu, alana boi nama nuaeng mura-mura. Tek, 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 inna ro manaruhon. Tek, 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 ro manaruhon. Ndang pola repot be mangalompa na hudok. Alai sahali nari molo memang songon i do situasina, lebih banyaklah berkomunikasi. Lebih banyak. Molo anakhonta misalna, molo manang remaja, manang na magodang, manang dia, kita bikin seperti teman aja. Karena zamannya sudah begitu. Unang gabe lomo-lomonta tong muse tong. Alai sungkun pendapatna. Alana on do mangarutta na mannon. Molo nga mangarutta, molo laho sian jabu boha. Kan gabe repot do sude. Tapi bagaimana kita berkomunikasi di dalam rumah tangga itu, itu pasti akan memberikan solusi. Ndang pola baganjangku be ate, nga be, songon i ma. Nga taboto be sude nuaeng i. Iya. Mangulahon nama hita. Mari kita tepuk tangan. Jadi, parpudi rap mangulahon ma hita ate. Siap, siap, Bapak. Ya, mari kita berikan aplaus buat Amang Pasaribu. Kalau teman saya bilang, hati-hati punya istri yang pintar masak. Hati-hati punya istri pintar masak. "Ma, ambil dulu baju saya." "Ah, masa aku?" "Bikin dulu kopi." "Kau aja." "Masa aku?" Ah, itu istri pintar masak, hati-hati. Asal disuruh apa, "Masa aku?" Ya, pemain trio kami supaya menyumbang buat kita semua sebelum masuk sesi yang kedua. Na girang-girang i, Amang. Tar, pajolo hamu ate, Amang. Yes. Ya. Inilah Trio Paradis dari Depok. Tepuk tangan. Cik. Horas ma di hita saluhutna. Apa kabar? Puji Tuhan, luar biasa. Apa kabar? Luar biasa. Baiklah, Mang Inang, kami akan membawakan sebuah lagu, Yesus Hidup Selamanya. Dari F.